Katukat, Tibasol. Tinapalabas. Kastaunay apungtot ni Astor, idi nakita na tinagbanagan ti plantasyon na. Napuuran dagiti dadduma amula na, ket naparaspas met dagiti dadduma. Nakuna na adi napakawanan ti tawa ng dadal iti plantasyon na. Iti panagsubli na iti mansyon, tinungpa ni Margarita ni Dagimay iti sango ni Astor. Binagaan mo't ni Astor ni Dagimay adinan kontraan ni Margarita, tapno awanan ti tumaod a parikot. Iti kabigatan na, natuloy ti panagbakasyon da, ket iti baybay ti kayat ni Margarita apapananda. Iti dayta gundaway, nakuna ni Margarita kani Astor, asaan na pa'y unay ngay ayatan daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, Tibasol! Saan ka pa'y unay nga ay ayatan, Astor? Saan pa'y akompleto ti panagayat ko ka? Iso ano mabalin? Urayam ko maamakompleto ti panagayat ko ka. Sakay na alaang ti kayat mo kanya. Maawatam ka di, ti kayat ko asawan. Margarita. Saan ka mo't siguro ang narigat nga ayatan, Astor? Iso abas sitlaang apanawan ti urayam. Awan parikot. Agtong palakan ka. Nasayaat no kasta. Basta laglagi pam. Ay ayatan ka. Ket saan nga baling ti panagayat ko ka? Agbalinak mat anapudnukan ka, Astor. Nagkalaysa ta. Isong nga akmak ti papel ko kas asawa. Wala, pumanaw tan dito igit ti baybay. Nakasagana mo't siguro ti taraon ta. Mabisina kon. O sige, intangarutan. Kastoy ti kayat ko abiyag. Daytay, aglang ay. Kan, adda katulong amang yawat iti kasapulak. Kasi ta, adda tagaluto iti kananta. Karaman namin dayta iti binayadak dito. Ala, intangarutan, Astor. Narabyan ka si Mang Pat Francis. What? Ada importante nga naramit ko. Ala, ingkag palas. Ta sumurot ka di kusina. Isaganak ti pangrabyan ta. Dinaklat ako man inuray ligaya. Nangan kalat ako man. Inuray kan, tapno ada kaduam amangan. Sige, inakbitag palas. Sumurot kan tulangan ni di kusina. Sige, mantan. Sapay la ko mata magustuhan ti sidaan. Siyak ti nagluto. Sigod mo't ang magustuak ti lutom kat. Ngamin, nalay ka nga agluto. Sa dino ti naggapwam. Rabi ka ngamin asin mangpat. Napanak iti barangay Kabatuan. Napan ko kinasarita dagiti opisyales ijay. Ken, inted ko ti surat ko. Ha? Ala, mangantapay nga umuna ligaya. Talaga ang mabisina kon. Uwan. Sige. May maskot imangan. Kaputa adda ka akasango. Sige. Kaadwam ti kanam. Naimas ti sidaan. Francis, anya ka di tay sursurat mo. Tadi ka pa'y maturog. Umuna kalata na maturog. Importante dito isursurat ko. Kasta ka di? Anya ka di dayta? Palagip kan adal para kadagiti tattao. May papaniti may parit a droga. Agar-aramid ka manan? Sa anak ngagsardang ngagsurat para kadagiti tattao. Francis. Diyak kaya tamay sagmak dagiti kakailyan tayo. Nang runa dagiti agtutubo. No kasta? Sige. Tumulong ak nga agsurat. Anya? Tulungan ka. Tapno adu ti malpas. Kumusta diti farm, Tata Julio? Ay nasaya at marit barok. Awan pagdanagam. Kumusta iti kanatangan, Tata?
Awan pari ko ti jay, barok. Mayat, dagiti mula. Agpapaani jay pupukan ti tilapia. Awan ti parikot. Agyaman no kasta. Awan pagdanaga, barok. Gaputa responsable dagiti pinusga makatalik mo. Nasayat no kasta. Dito'y kami ngagbibiyag. Iso arumbeng nga raw da sayaaten mi ti trabaho may. Agyaman takasta ti kapanunutan nyo, Tata Julio. Uhain, barok. No awan da ito'y farm mo. Awan may ti pagtrabahuan may. Iso asaan mi abay-bayan ti trabaho may. Agyaman launay, Tata. Saan ka nakita iti talong aldaw, barok? Nagsakit ka kaday? Saan, Tata Julio? Adalay na si Kasok ka na patag-abanag. Kaya't yung apakibagayo kadagiti trabahador. Tago ornong tayo intong Sabado iti farmhouse. Umay kayo tagsapa. Sige, barok. Ibagak kadagiti trabahador. Mala, kakabsat! Agtugaw kayon. Taumayin ni Sir Francis. Agdanas ka nga ibaga na kadatayaw. Naibang nga oras yo, kakabsat. Ay, kasta magsangkasar. Agyaman unay. Gaputa pinatganyo tikid daw ko. Nga umay kayo ita dito farmhouse. Anya ka dito bagayaw, Sir Francis. Sana may naigiti trabaho ti ibagak kada kayo. Gaputa awan ti makunak no may papan iti trabaho iti farm. Nga madala ti kayat kung ay palagip manen iti tunggal may sa kada tayo. Ano na ito, sir? Ti may papan iti agraira ita dito ili tayo. Amay parit a droga. Kas madamdamag yung mayat kakabsat. At dadag iti dakes a mapaspasamak gapo iti droga. Ngagpapan dito'y farm. Katadagar aramat iti nasawa droga. At dapayin natay dito'y farm. Gapo iti droga. Isadyak kaya na maulit da ita. Isa pang nga siyo, kakabsat. Agtitinulong tayo kumamang paksyat iti droga. Bagbagaan tayo dagiti anak tayo. Palagipan tayo ida. Asaan ang nasaya at agaramat iti droga. Sir Francis. Agbanag ang nakakaasi dagiti anak tayo. Numasursuro dati ag droga. Iso aliklikan kuma ti droga. Dimngagmat amin nga imay iti inlawlawag ni Francis, ligaya. Wen nana, para motlay ti pagsayaatan da. Nang runa dagiti anak da. Apresyarak ni Francis, gaputa mo na panunutan ti sabali a tao. Nang runa dagiti agtutubo. Amok ngagdanda nagkalata balasang ko. Tamang ang numadaksan iti kastangar aramiden na. Ang amok amasalakniban na ti bagina. Sapay ko matakasta, nana Pipay. No siyak amaysa, kanunungak ti panagtaray nanto iti kinamayaw. Nana, Sapay ko mataisunto ti ibutos ti tattao a para mayor. Umadani manen ti eleksyon. May sa atawan laang ti orayan kat eleksyon to manen. nana, Suportaran tayo ni Francis kadagiti aramiden na. Gaputa para iti pagsayaatan ti kaadwa. Si kanti makaamo dito yung mansyon kene. Agpasentro kami kanidinggas. Wan dagimay, igatangan nakto iti chicharon Chicharon. Wan, pasalubong mo kanya. Katuan Dahil talaga yam. Thank you. Saan ka nga agpas-pas track dito iti boyfriend mo Anya, awan mo't boyfriend ko. Agawag ko manidinggas, ngam di mo mat kaya. Na, anya di ako na? Ay, agang angawag lang, dagimay. Sige pada sa mga agawan. Tasan ka nga igat-gatangan iti chicharon. Saan, dagimay? Saan
ka nga agawan iti boyfriend. Basta saan kang agpaspastrak dito iti orasi no? Madaksan ka kani among no adda matakaw dito. Wan, dagimay. Awan pagdanaga. Agpasyar tayo di sentro. Mapantay di view deck. Mapantay di parke. Ken, mangantay di restaurant asigo da pang pangananta. Wan ading gas. Ngam saan ta nga agbayag Amangan nga mino sumangpet da amo kat saan na ta nga madanon iti mansyon. Wan, mabit lang ti panagpasyar ta. Adda pa nga min gatangak. Gumatangak pa iti sa gaysay. Sa gaysay, Wan daan nga minan diya sa gaysay ko. day talang ti kagaraam iti sentro. Sa gaysay lang. Wan apay, dakas aya. Saan? Kan gumatangak pa iti dadu mga kasapulak Wan, awan parikot iti dayta. Kan igatangan ka pa iti kami si Tam. Tapno di mo ibaga nga sa gaysay lang ti gagarak iti sintro. Si kakit dimat. Agpauyukan sapay. Anya diya agpauyo? Agpasugnod. Iti sabali asarita. Ay, umapos. Saan mat Sanak nga imapos. Sanak nga apusan, dinggas. Nakatanon tan dito'y sentro. Mangkita klangan iti pangiparadak dito'y kotse. Nasaya at mata nakadanuntan. Tapno saan ta nga marabyan nga agawid. Dumat gayam ti umay ito'y view deck. Anya, dinggas. Wan, talaga napintas dito'y. Mayat ti angin. Nagmayat ti umay agrelax dito'y. Wan nga ro, dinggas. No adda parekot mo kat umay ka lang ito'y kat mahiliw-liwag mo ti parekot mo. Kat iti baba, matanawagan jay karayan iti adayo. Ay na, mayat ko man no adda ti teleskop. Wana, Dinggas, ada mati umasidag ka data. Basain nyo, manang. Sige. Agyaman nak. Anya nga datoy. Surat mat dinggas. sige. Basam. Basak to ano makasangpot tayo dyan mansyon. Kopinak tayo bulsak. Malangarudan. Pumanaw tan dito'y. Mapantani jay parke. Basahan nyo dito, Manong. Sige. Agyaman nak. Ni, Kanya da ito'y asurat. basa man. Abay nga ura ito'y para kay kat adagit itad iti surat. Kan, may sa nga tati kayat na nga sa wanda ta intadya kang ka nga surat. Kan ti intadya kanyak. Kita akman mat. Ne, maipapan iti droga dato surat nga igam ko. Kita akman data igam mo nga surat, dinggas. Ato'y. Ne, ala, parehas mat. Agpadpadamat. May papan iti droga? Awan, dinggas. Sige. Ituloy mo abasaan dagimay. Amuam no anya ti bagbaga dagita asurat. Dinggas, kitam ka di. Adda dagiti agbasbasa dito chindian iti surat. Diyan nga kasla surat nga intadya ka data. Awan nga agpaiso. Ay, talaga gayam nga iwarwaras dati kas diyan nga surat. Kontra iti may parita droga. Uwan nga rod. Ala, gatangan mo dagiti kayat mga gatangan taintan. Sige, kat gumatangak pa iti papel kan bulpen. Pausaram. Kat agsuratak mat Kat iwaras ko mat.
Ta, kuna namat ija surat kat. Ag surat akmat kat iwaras ko. Ya, Anya tar aramidan, ligaya. Agsursurat tak. Kinopyak ti naramid mo asurat. Ah, Kayat kaatulungan. Iso ang mga ramid akmat iti ado a kopya. Tapno ada mainayon iti iwaras mo. ligaya. Sa anak ako montrakan ka, Francis. No di kat, suportaran ka. Agyamanak. Adon a kopya tinalpas ko. Agyamanak manen, ligaya. Agsursurat ka may kabsat pipay. Wen kabsat, tulungak ni Francis. Among magayam ti agsurat. Wen amok. Katsi ka, saan ka kadimot nga agsurat kabsat aman siya? Nagan ko lang ti amok nga isurat. No kayat mo akit punwag itinagan kaw day tamay sa apapay. Anya, ay. Unay kan kabsat aman siya. Saan anagan ti maisurat ditoy? No di kat may papan iti maiparit adro ka. Kat dayta ti kopkopya Kastaya. Masapol nga ado ako pya ti maaramid. Tapno iwaras kadagiti tattao. Wen nasaya at dayta. Sige, agsurat ka nga raw, tapanpantayan ka. Abogag, madagdisukin ka alamaw. Anya. Ingkakat mang timpla iti kapita. Tapno sa anak ang makaturog nga agsurat. Wen sige nga raw, daynak mang timpla iti kape. Aday ta dinggas. Addan sa nga pulong nga kopya nga naaramid ko. Inak tumat iwaras kadagiti tattao. ngam saan kumaa dito'y asidag. Ang mga numaamuan ni amo amay saka nga giwarwaras iti surat kat madaksan na kapay. Wen, dinggas. Saan nga ito ti pangiwarasak? Iti sa bala nga lugar, Kanuad na ni amo, saan ka nga aramid iti surat? Na mga numakita na, katanya pa iti aramidan na. Wen ka di dinggas. Ala, agawam nga rod. Inkanton maturog. Saan ka ngagpuyat? Wen, dinggas. Dinggas, kuyugan na kanya. Mapantag pa siya iti sa bali nga barangay. Anya? Saan nga bali, tawan pa'y mat ni among. Anya ti aramidan tayo iti Sabalya barangay. Mapantay waras adagiti naramid ko nga kopya ti surat. Akontra iti maiparet nga droga. Anya? Sigin, dinggas. Sayang madyain surat ko. Nagbamban nugak dagijay. Sige. Mapanta nga rod. Sige nga rod. Agar mo sartapay, tapno santa nga mabisinan ijay dalan. Papanak iti sa balay. Kat kasaritak dagiti opisyalis na. Kayat ko ida palagipan. Tasaan narumba nga maisagmak dagiti agtutubo. At dayta. Asidag ako. Kat sapay kumatamakitin nulong kanyak dagiti opisyalis iti daytoy a barangay. Aksar denak dito yan. At daw masidag kanyak ababahay kan lalaki. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ikang kay ti surat niya. Adtoy. Basa amdaytan niya. Kan no adda ti anak mo kat ibagam ta mga ramid mat iti kopya nga adu. Kat iwaras na mat niya. Agtong nadaklatan. Ni, apay datoy? Apay nga, saan ka nga agsao? Agtungtong at kamatlatan. Sige niya, yang kamen. Jay kadwa na lalaki. Kasla. Wen. No sa anak ngagbidot. Pasurot ni Astor dayjay.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy tinubela tayo a napaulwan. Katukad ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMBBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Katukad, ti Basol!